Masana abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Cosmas Chale. Poyamba nayi mitu yake. Boma layamika thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso makampani akupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe awathamangitsa mdziko la South Africa. Boma lauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi kumadera awo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lakwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake cha mugawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027. Boma layamikira thandizo lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso a bizinesi akupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe akuwathamangitsa mdziko la South Africa kuti abwerere kuno kumudzi. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi yanena izi pomwe amalandira ndalama zokwana 140 million kwacha kuchokera ku kampani ya Old Mutual zomwe zithandizire kuti Amalawi ena okwana 140 abwerere kuno kumudzi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Aga kakhala koyamba mbiri ya dziko lino kubweretsa Malawi ochuluka omwe achokera mdziko la South Africa. Nthambi ya Dodma yati Amalawi oposera 30,000 abwerera kuchokera mdziko la South Africa pamene chiwerengero cha Amalawi omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi chikupitirira kukwera. Asaidi anati Amalawi ambiri tsopano akudzipereka kufuna kubwerera kuno kumudzi zomwe zikupangitsa kuti nthambi ya Dodma izifunabe chithandizo chochuluka. Asaidi anayamikira kampani ya Old Mutual kamba kopereka ndalama zokwana 140 million Malawi kwacha. Iwo anati ndalamayi ithandizira kuti Amalawi ena okwana 140 athe kubwerera kuno kumudzi. Tinali pampanipani kutenga anthu athu amene ali ku South Africa kuti abwere mdziko lino. Koma apapa zatichepesera mpanipani uja chifukwa titakukankha ngapo kwachosa kumene kuja ndibwera dziko lawo. Anthu asakhale ovutika ena ali makampu tiwatenge makampu muja abwere dziko lino ndipo ife ndothokoza kwambiri. Pali ntchito zambiri zimene ramene tikugwiritsa. Tikuchita haya mabasi, tikuwadyesa munjira, tikuwapasa even transport yoti akafika kuno akafikire makwawo. Kumene kuja anthu ambiri a Malawi amagwira ntchito zosiyanasiyana, ena anali materala, ena amagwira mashopu, ena amagwira malo ena aliwonse pali ena za magesi zachani. Amalawi ambiri kumene kujako amagwira ntchito ndipo tikufuna luso lija libwere kunoko. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual Malawi ataonga manga ati kampani ikukwaniritsa masomphenya ake ofuna kuthandiza Malawi pa mavuto ndiponso pa mtendere. Iwo anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalamazi zipeputsa ntchito yayikulu yomwe Dodma ili nayo pobweretsa Amalawi kuno kumudzi. Ngati Old Mutual tinachiona chinthu chabwino kuti tichitepo kanthu malinga ndi zimene zikuchitikira Malawi amene ali ku South Africa. Chifukwa cha zowawa zimene zikuchitika ku South Africa, Amalawi ambiri afuna atabwerera kumudzi. Ndipo alipo Amalawi aunyinji. Munamva kufotokoza kuti panopa 30,000 abwera. Koma chiwerengero cha Malawi mchambiri ku South Africa. Ndife ngati Old Mutual tunaona kuti ni chinthu chabwino kuti titengepo gawo pothandizira Amalawi amene akufuna atabwerera kumudzi. Chifukwa cha zimene zikuchitika ku South Africa kuti tawathandize kuti ayende bwino adzafike kuno. Boma lalimbikitsa makampani ndi anthu ena onse kuti alembe ntchito komanso kupereka ngongole za mabizinesi kwa Malawi omwe abwerera kuchokera mdziko la South Africa. Poti anthuwa abwera ndi luso losiyanasiyana omwe aphunzira mdziko la South Africa zomwenso zingathe kutukula dziko lino. Chiwerengero cha Malawi omwe akubwera kuchokera mdziko la South Africa chipitirira kukwera kamba kuti Amalawi ambiri mdzikoli akuzipereka okha kufuna kubwerera kuno kumudzi. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kampani yotumiza ndi kulandira ndalama ya Mukuru yati ndiyodzipereka kuthandiza Malawi omwe afika mdziko muno kuchokera ku dziko la South Africa powapatsa zina mwa zosoweka zawo. Mkulu wa kampani kuno ku Malawi a Pride Chiwaya wanena izi pomwe kampani imapereka katundu wa ndalama pafupifupi 16 million kwacha. Themba Mwale ali ndi ripoti. Katunduyu amupereka kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma pabwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo ku Mwanza. Achiwaya ati Amalawi okhala mdziko la South Africa amatumiza kwambiri ndalama kudzera munjira ya Mukuru kotero anachiona choyenera kuti naonso awathandize munyengo yomwe akusowekera thandizo. Mukuru ndi kampani imene
anthu ambiri amagwiritsa ntchito kutumiza ndalama m'malawi momwemo, komanso makastomers ambiri amene amagwiritsa ntchito mukulu ndi amene amakhala kunja kutumiza ndalama kwa azibale wa kumalawi kunoko. Ndi ife ngati kampani titamva kuti makastomers athu akumana ndi chopechera ku South Africa, komanso imene amabwera andi pali zosowa zambirimbiri zimene akuzisowekera, tinaona kunena kuti iyi ndi nthawi yoti nafenso tichitepo kanthu. Ndi kubwera kwathu namba 1 kuna kuti alimbikitse komanso tipereke zina zimene ziathandize kuti agwiritse ntchito pamene akudikirira kuti apeze transport abwerere m'madera mwawo mosiyanasiyana. Poyankhula atalandira thandizolo m'malo mwa Dodma, bwana mkubwa wa boma la Mwanza January Mvula wayamikira kampaniyi ponena kuti nzika zomwe zikubwerera zimakhala nthawi yayitali kopanda chisamaliro choyenera, kotero katunduyu wafika pa nthawi yake. Ulendo wawo wayenda mozunzika kwambiri. Ambiri mwa iwo anali kuti atakhala kale masiku ambiri pa kampu, ambiri mwa iwo akutenga masiku ambiri osasamba, so kubweresa kwa mukulu katundu monga ngati sopo, Colgate zithandizira kuti ukhondo pa kampu yathu pano iyende bwino, chifukwa choti anthuwa ali ndi mwayi osamba ndi kuzisamalira akafika pa kampu pano. Katunduyu ndi monga sugar, sopo wosambira ndi wochapira, zotsukira mkamwa ndi wina wambiri. Themba Mwale, MBC Mwanza. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti makonsolo komanso anthu akukhala ndi umwini pakayendetsedwe kachuma komanso ntchito za chitukuko. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Piri ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okonza ndondomeko zoyendetsera ntchito za makonsolo mdziko muno. Malinga ndi Piri, kupereka mphamvu kwa anthu pa ntchito zosiyanasiyana kumalimbikitsa nzika za dziko kutenga nawo gawo lalikulu pa chitukuko chochitika mdera lawo. Meklina Chirwa walemba ripoti ili. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likulimbikitsa mphamvu kwa anthu ngati njira imodzi yokhala ndi umwini pa ntchito za chitukuko zochitika m'madera awo, komanso kulondoloza kayendetsedwe ndi kagwiritsidwe ntchito koyenera kachuma. Polankhula pa msonkhanowu, Aphiri anati dziko la Malawi likufunika makonsolo omwe ali ndi ukadaulo pakayendetsedwe kachuma, komanso kuonetsetsa kuti ndalama zopita ku makonsolo zikupindulira anthu m'madera osiyanasiyana. Iwo anatsindika kuti ndondomekoyi ithandiza kukonzanso ntchito za makonsolo komanso kupereka upangiro okwanira pokweza chuma cha dziko lino, kotero makonsolo alibe pothawira. Utsogoleri umene waonetsa kufuna kuti zinthu zisinthe, waonetsa bwanji zambiri zimene zikuchitika padakali pano zalembedwa mu manifesto ya Chipani. Komalizira a president asonyeza kwa nthawi yoyamba kuti ndalama zingatopitulidwa khanso nchifukwa chake si 5% koma 9% ya chuma chathu cha dziko chapita ku makhanso. Simungapeze kufuna kapena njala kuposa imeneyo. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi, Daniel Arist, anati ndondomekoyi ithandizira kukhazikitsa moyenera ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kudzera mu thumba la chitukuko la Constituency Development Fund. Mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association, Hadrod Nkandawire, wati ndondomekoyi ingathe kugwira bwino ntchito ngati boma litakhala ndi chidwi chokwanira. Tunena kuti kukhala ndondomeko ngati iyi kapena strategy iyi payokha si yankho. Ngakhale tasuntha ndithu utsogoleri woyendetsa kupanga coordinate mphamvu kwa anthu kuchoka ku nduna omang'ono mu strategy imene kupita ku OPC, ku office ya president ndi nduna, sikuti payokha ikhala yankho yayi. Kufunikabe ndithu akuluakulu amene ali ndi mphamvu zopanga ziganizo makamaka amene amakhala ziganizo za ndale muchichewa tikhozotero aonetsetse kuti pa high level political will. Ndondomekoyi ili ndi nsanamira zinayi zomwe azigwiritse ntchito poyendetsa ntchito za makonsolo. Meklina Chirwa, MBC Lilongwe. Munthu akapezeka ndi matenda a kansa, moyo wake umasintha kwambiri. Matenda awa amabweretsa ululu, malingaliro komanso mavuto azachuma. Koma pa chipatala cha Queen Elizabeth Central ku Blantyre, amayi ena akuti mavuto awo amaposa kungodwala kokha. Mtolankhani wathu Edith Kaira ali ndi zambiri mu ripoti ili.
Stella Isa wa zaka 27 wochokera mdera la mfumu yayikulu Ndanga m'boma la Mulanje, moyo wake unasintha mwadzidzidzi. Mu chaka cha 2024 anayamba kumva ululu wa mimba wosatha. Atapita ku chipatala, Stella anapezeka kuti ali ndi kansa ya m'matumbo akulu. Atachitidwa operation, anayamba kulandira chithandizo kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino pa chipatala cha Queen Elizabeth. Koma ulendo wake olimbana ndi matendawa sunathe pamenepo. Ali mkati molimbana ndi kansayo, mwamuna wake anamsudzula ndipo anatsala yekha kulimbana ndi matendawo komanso ululu wakusiyidwa. Foti chipatala chakwathu tutalembesa ndana zoti chipite ndi abambo akati Bayi Jackson. Ndiwo anaopa kuti Bayi Jackson amana zoti pitani ku chipatala ndi upezani kongope zoti kuadikira usatani usabwera. Ndi ndafusa kena kubasi ndi adakuti anaona zoti iwo ndi kuti sakatani foti sakuona popweteka. Ndi noita kubayani foti usatani sakubwera kunoku. Masiku naso ndafotokozera anapeza kuti abambo aja nankunyamula katundu wako mapita kwawo. Nkhani ya Stella siyokhayo. Enifa Chikumbo nayenso akufotokoza zomwe zinamuchitikira. Iye anapezeka ndi kansa ya mchiberekero mu chaka cha 2017. Lero lino akupitirizabe kulimbana ndi matendawa pamene akulera ana ake atatu yekha. Matenda atakhuza moyo wanga chifukwa zovuta ndakumana zochuluka ngati zokhuza wani kubanja. Banja mwanga apeza kuti banja langa linatha chifukwa cha banjalo, iye chifukwa cha mavuto amunanga anasazika kuti sakwanisa kundisamala, komanso ndili ndi ana akusowa thandizo loti nzatumikira chifukwa cha kudwala ko kupangisanso kuti china chilichonse sindikukwanisa kugwira, ivi nanga khale business mpamba kuti ndipeze ndalama ndizipanga business ndithandizira anaja sizikutheka chifukwa mphamvu kuti ndigwire ntchito ndipeze ndalama sindikuzipeza. Nawa Flores Kadulira anayamba kudwala ngati mwa masewera chabe. Iwo ankavutika kumeza chakudya ndipo atawayesa madokotala anapeza kuti ali ndi kansa ya kummero. Iwo anayamba kulandira chithandizo mu mwezi wa December chaka chatha. Tunakhudza muzambiri china chilichonse chinayima, sinanga anthu aja amakhala ukumudwa akaona kuti ndikudwala ndeno china chilichonse nayima. Kuchuluka kwa odwala kansa sikukhudza dziko la Malawi lokha. Bungwe la World Health Organization likuti chaka chilichonse pa dziko lonse pamapezeka anthu pafupifupi 20 million omwe ali ndi kansa ndipo pafupifupi 10 million amamwalira ndi matenda wa chaka chilichonse. Kuno ku Malawi, dotolo wa matenda a kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth, Dr. Leo Masamba, akuti chiwengo cha odwala chikupitirira kukwera. Iwo ati mdziko la Malawi anthu pafupifupi 18,000 amapezeka ndi matendawa pa chaka. Matenda ngati HIV amamwika munthu pa chiopsezo choti atha kudwala matenda a kansa. Nchifukwa chake kwa anthu amene andi vuto la HIV anayenera kuti azimwa bwinobwino ma ARVs awo. Kwa amene alibe HIV anayenera ndithu kuti aonetsetse asatenge. Pa zonsezi zimamwikanso munthu pa chiopsezo kuti atha kudwala matenda a kansa. Pali zinthu zina ngati kusuta fodya zimenenso zili zinthu zoopsa pa moyo wa munthu. Komanso kumwa mwa chidakwa. That's why kofunika kuti kwa anthu amene amalawa asamachite kuyenjeza, azingolawa, asamafike pochita kumwa moyenjeza kuchita kukhala ngati ndi ntchitonso pa yokha. Chifukwa choti zonsezi zimamwikanso munthu pa chiopsezo. Padakali pano Dr. Masamba alimbikitsa Malawi kuti adzipeza chithandizo mwansanga akangoona zizindikiro za chilendo. Iwo alimbikitsanso anthu kukhala ndi moyo wathanzi monga kuchita masewera olimbitsa thupi, kudya zakudya zopatsa thanzi, kupewa kusuta fodya ndi kumwa mowa mopitirira muyeso komanso kupewa matenda opatsirana. Kwa amayi ngati Stella, Enifa ndi Forest, kansa si matenda okha, ndi mayeso achikondi, ulemu komanso thandizo. Edith Kairwa, MBC, Blantyre. Nthambi yoona za chifuwa chachikulu cha TB mdziko muno yati pakufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi ulumali omwe umabwera kwa anthu omwe achira ku nthenda ya TB. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyi Dr. Tisungane Mwenyenkulu wati vutoli likupitirira kukula ndipo padakali pano palibe thandizo lenileni la kuchipatala lothana ndi vutoli. Meklin Achirwa walemba ripoti ili. Vuto la ulumali obwera kamba ka chifuwa chachikulu cha TB likupitirira kukwera mdziko muno. Ngakhale dziko lino likuchilimika kumbali yothana ndi chifuwa chachikulu cha TB, vuto la ulumali wokhudza mapapo ndi lomwe achipatala alizindikira kuti likubwezeretsa mbuyo ntchitoyi. Polankhula ndi MBC, wachiwiri kwa mkulu wa nthambi Dr. Tisungane Mwenyenkulu anati akulimbikitsa kugwirira ntchito limodzi ndi nthambi zina mu nduna wa zaumoyo,
ngati njira imodzi yothana ndi vutoli. Ngati dziko ndi chinthu chooneka ngati kuti ndi chinthu choti changoyamba kumene koma ndi chinthu choti chakhala chilipo. So ngati dziko chimene tinapanga nchakuti choyambirira panachitika kafukufuku, pakutha pa kafukufuku ameneyo tinaonesesa zokuti nkhani imeneyi ikhale mu ndondomeko zathu zimene timagwiritsa ntchito tikamathandizira anzathu amene apezeka ndi vuto la nthenda imene yachifuwa chachikulu cha TB. Pakadali pano palibe kaundula weniweni wa anthu omwe ali ndi vutoli m'dziko muno. Meklina Chirwa, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamika thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso makampani akupereka ofuna kuthandizira Malawi omwe awathamangitsa mdziko la South Africa. Boma lauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi kumadera awo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lakwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake cha mugawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027. Apolisi amanga Macmillan Mvevula wa zaka 25 kamba kumuganizira kuti wapha dokotala wa pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre Atuanile Chomo wa zaka 28 lolemba lapitali. Apolisiwa atamanga mkuluyu malinga ndi kafukufuku yemwe nthambi yofufuza inachita. Apolisiwa atinso apeza foni ya Red Mai yomwe ndi amalemuwa. Boma lauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi kumadera awo. Nduna yoona za mphamvu za magetsi Jean Matanga ndi yomwe yanena izi pomwe imayankha mafunso ochokera kwa aphungu a nyumba ya malamulo okhudza ntchito za magetsi m'madera awo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Yati ndizoona kuti malo ambiri m'midzi mulibe magetsi monga aphungu apemphera nyumba ya malamuloyi. Iwo ati aphunguwa atsitsera ku konsolo ndi pempho lawo kuti awathandize bwino lomwe. Pakali pano tikupanga marepu phase 9 tikhala tikusuntha kupita ku marepu phase 10. Komanso kuphatikiza ku nkhani ya marepu tikhalanso ndi maprogramu ena opangira opereka magetsi amene timati Ascent. Ascent iyo ili magawo atatu. Gawo loyamba ndi limene tikuonetsetsa tipereke magetsi ku masukulu komanso ku zipatala. Imene tinapanga launch imene yayambika. Component number 2 imene tikhala tikupereka magetsi ma trading center komanso manyumba imene tikhala tikupanga. Component number 3 imene yetu kumayitchula kuti magetsi apadenga rooftop komanso ma off grid solutions zimene zikhudza kwambiri imene yoyo magetsi aja asola. Amatanga ati ntchito yopala magetsi kuchokera mdziko la Mozambique yafika kumapeto ndipo pali chiyembekezo kuti atha kuyikhazikitsa mapeto a mwezi uno. Imene jatu yatheka ndi chimene ngafotoza nchakuti mbali yathu yakuno ku Malawi zonse zimene zimafunika kuti pange tapanga. Aku Mozambique ndipo anatsalira chifukwa cha mavuto ena koma nawonso I think wiki yathayo amalizitsa program yathu chiyang'ano chathu nchoti mwina ikamafikano kumapeto kwa mwezi uno imene jatipange commission. Kwa pakati pa zimene zikuchitika nzakuti tikukambirana pa nkhani ya ndalama kuti kodi azitigulitsa ndalama zingati fa magetsi otizigula saulere ndiye tikukambirana nkhani ya matarifu chifukwa tikagula magetsi woti kwena tigulitsenso kwa Malawi. Amatanga ati apereka ripoti lamene ntchito za magetsi zikuyendera mdziko muno msonkhano waso kambirana omwewu usanathe. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Ntchito yopereka madzi a m'mipope kwa Gideon dera la mfumu yayikulu Chilowa Matambe m'boma la Kasungu akuti asintha miyoyo ya anthu ozungulira derali. Iyi ndi imodzi mwa ntchito zachitukuko zomwe boma la Malawi likuchita pansi pa programu ya Regional Climate Resilience Program RCRP2 ndi thandizo la ndalama kuchokera ku World Bank. Pamene mtolankhani wathu mwayi mmodzi amalemba nkhaniyi nkuti anthu derali akusimba lokoma.
Awa ndi amayi a mmudzi mwa Gideon dala mfumu yaikulu Chilowa Matambe mboma la Kasungu. Mgulu la amayiwa muli a Miriam Mwalija omwe akumbuka ulendo wautali omwe amayenda pofuna kupeza madzi. Mavuto amene timakumana nawo pasanabwere chitukuko ichi ndi ambiri. Maka mavuto a madzi na amene amativuta kwambiri. Chifukwa madzi timamwa kutali. Kumene kunali zithapu, kumene kuli zithapu. Ine mwina kutheka timati tikapita chama 4 o'clock mamawa, timabwera ko chama 11 12 chifukwa cha vuto la madzi timadikirira. Ndipo mavuto amene anapangitsa kuti zinthu zambiri ziwonongeke. Mabanja kutha kumene kumapakira kuyambana ni amuna chifukwa cha madzi, amayi pitani mukapumule. Ndeti kumadzi uku munaliliku mwina kutheka munali na amuna ena pamene sizinali choncho chifukwa cha madzi ngati amenewa. Ndi mavuto amene amakula kwambiri na amenewa. Komanso ana skulu amapezeka kuti ku skulu amapita mochedwa chifukwa cha vuto la madzi. Nanga soma tikholo ukapita kokatunga madzi mwana amapezeka kuti akudikira amayi akatunge madzi. Ndi kuti mwana apite ku skulu pamakhala povuta kwambiri. Kwa mfumu Chimanda kupezeka kwa madziwa ndi kupherera maloto kwa anthu ake omwe akhala akuvutika. Miyoyo ya anthu mudzi mwanga muno yasintha kwambiri chifukwa nkamwa madzi kutali kwambiri kuzitsime madzi oyipa. Ndipo miyoyo ya anthu yasintha kwambiri ulendo uno chifukwa zambiri zachepa monga ngati matenda achepekera komanso vuto limene ndakamba kale kuti mwayi woti anthu amapita kutali panopa kutunga madzi pafupi. Cynthia Ngwira ndi mmodzi momwe akuyang'anira zomangamanga ku khonsolo ya boma la Kasungu. Kubwera kwa project imene kwatithandiza kwambiri chifukwa apa ndoti tapewa ma waterborne diseases komanso anthu ngati community panopa bola kumwa madzi amene ali ukhondo. Mawu a Yvonne Sundu omwe ndiona zofalitsa nkhani ku RCRP2 ati ntchitozi akuzigwira molingana ndi kusankha kwa makhonsolo eni yake. Khonsolo ina iliyonse kwenoti ipeze zinthu zachitukuko zimene ikufuna kuti ipange. So mwachidule ndinene choncho chotero tamanga masukulu mophunziriramu ana kapena tinoti makalasi, tamanga nyumba za ziphunzitsi, madera ena tayika madzi m'mipope m'midzi. Tikapita kwina tikapeza kuti misewu ya fumbi yapezeka kunoti yapalidwa ili bwinobwino. Tikapita madera ena tikapeza kuti kuli malo amene anthu akupanga ulimi wa nthirira. Zonsezo zochitika ifuna kuti ndikuti makhonsolo amadera amenewo anafuna kuti ndalama zimene tapatse agwiritse ntchito munjira ngati imeneyo. Boma la Kasungu muli ma project ena anayi pansi pa ntchito za RCRP2 omwe ndi munda wakulu wa ulimi wa mthira woyendera dzuwa kwa Asanthe, zipangizo zothandiza kuchenjeza anthu pa ngozi yogwa mwadzidzidzi m'mitsinje, zipinda zophunzira msukulu za primary za Kaphayizi ndi Kakwale komanso zimbudzi ndi maloto yapo zinyalala m'misika ya Chinkhoma ndi Chamama. Mwayi Mtumodzi, MBC Kasungu. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lakwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake mu gawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027 litasonkhanitsa 1.398 trillion kwacha poyerekeza ndi cholinga chake chotolera 1.378 trillion kwacha. Malinga ndi chikalata chofotokoza za misonkho mu nyengoyi, ndalamazi zomwe anatolera kuyambira pa 1 April mpaka pa 30 June 2026 zasonyeza kuti bungweli lapyola chikonzero chake ndi 20 billion kwacha. Bungweli layamika Amalawi onse omwe akupereka msonkho pothandiza boma kupeza ndalama zoyendetsera ntchito zachitukuko ndi ntchito zina zofunika kwa nzika. Bungwe la Community of Sant'Egidio lakazikitsa ndondomeko yamomwe lithandizire achinyamata okwana 3000 omwe ndi azaka za 15 mpaka 20 yomwe akuitcha kuti Youth for Peace. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani, mtsogoleri wa bungweli Profesa Marco Impaliazo wati ndondomekoyi ithandizira achinyamata ambiri mdziko muno kupeza upangiri oyenera, kupeza mwayi wa maphunziro komanso momwe angathanirane ndi mavuto osiyanasiyana. Zambiri mulipoti ili la Chifundo Mota lomwe akuwerenga ndi Erlin Chimoyo. Profesa Impaliazo wadandaula ndi mchitidwe wa nkhanza wa xenophobia omwe ukuchitika mdziko la South Africa ndipo wati ngati bungwe ali limodzi ndi dziko lino mu nyengo yovutayi.
m'mawu ake ofalitsa nkhani ku bungwe la Community of St Egidio, Brighton Mulilima, yemwenso anayankhula m'malo mwa Profesa Impaliazo, wati achinyamata ambiri akulimbikitsika komanso kupeza thandizo la mavuto omwe akukumana nawo kudzera ku bungweli. Choyambirira amatikumbutsa kuti masiku awiri apitawo wakhala akukumana ndi achinyamata amene akuchoka madera angapo muno Malawi, ndipo pafupifupi achinyamata 3000 amene tinawo. Mwa gulu lawo lina tinakwanitsa kukumana nawo kuno ku HHI Multipurpose Hall, kumene amakumbutsa kuti ngakhale achinyamata lero lino ali anthu amene akusiyidwa okha mwina kuti palibe amene amawerengera komanso kuti palibe amene amamvera. Amakumbutsa kuti St Egidio ndi bungwe limene amawerengedwa komanso kumveredwa, makamaka pakuti achinyamata lero lino mwina akusowa chiyembekezo poyang'anira kuti tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mulilima wati a Impaliazo anadzudzula mchitidwe osankhana, ndipo ati ndikofunika kuti maiko azichita zinthu limodzi osati kugawanikana. Amakamba kuti ndikumva chisoni kwambiri pa Malawi amene paka na lero ena sanabwererebe kunyumba kapaka mavuto kukatapukitsidwa ku South Africa, zimene zikungotanthauza kuti anthu mwina tikuchoka kumoyo ofuna kukhala limodzi koma mwina tikupita kumoyo ozikonda, ndipo akunenetsa kuti mchitidwe umenewo ni mchitidwe umene sukuyenera kulimbikitsidwa pakati pa achinyamata komanso pa dziko lonse lapansi. Mbiri akunena kuti nzoonadi kuti kudzera mu bungwe limene la UN maiko amalimbikitsa kuti akhale limodzi, koma taona kuti mwina pamene zinthu zikusintha maiko pano asiya kuwunikirana kufunikira kukhala limodzi. Dziko lililonse lili ngati ndi chimene likufuna litapindula kapena zitathekera. Bungwe la Community of St Egidio limagwira ntchito limodzi ndi boma pothandiza anthu achikulire, ana komanso achinyamata mdziko muno. Mu nkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a darts mchigawo chakumwera yati ndiyokondwa ndi kubweranso kwa mpikisano wa kampani ya Ejenko. Kampani yaonjezera ndalama za mpikisanowu kuchoka pa 5 million kufika pa 9 million kwacha. Mlembi wa komiti ndi a Kelvin Nyirenda. Ndiposangala kwambiri kuti ubale wathu wa Ejenko ndi Southern Region upitirira. Ejenko ndi kampani imodzi imene ndi matimu awo atatu ngati zikapichira Nkula ndi Tezani. Ndi chifukwa chimenecho nawonso amalimbikitsa kwambiri kuti azikhala ngati akupanga support league yathu. Ndi Ejenko doubles yakhala ikukhalapo mzaka zakumbuyo ndi apa ndikungopitiriza pamene anasiyira mu 2024. Ndi ife ngati league tilosangala kwambiri kuti yabweranso tournament komanso yabweranso ndi ndalama zochuluka, chifukwa kalero inali 5 million panopa atonjeza chifukwa cha men's zilili 9 million ya pa table. Ndi ifeyo tikuzowa kuti matimu athu ndiosangala kwambiri mmene yamvera kuti Ejenko chaka chino iliko, ndipo aliyense azikonzekera kwabwino kuti azachite bwino. Chifukwa aliyense panopa ndiye utasipange fight kuti menye bwino kuti nasa tikafike ma finals tikakangane nawo ndalama zimene. Ndi chimene tikuchionaso kuti chithandizaso ku league, chifukwa league panopa chaka chino taisita tizikhala ndi ma doubles amene wazikasaliraso ku Ejenko doubles, ndio kuti pamenepo zikhala ngati kuli double performance ya players. So tilosangala kwambiri kuti ndamaonjezera ndiponso zilimbikitsa matimu kuti limbikire kuti amenye. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamika thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino, ngakhalenso makampani akupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe awathamangitsa mdziko la South Africa. Boma lauza aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka oyitanitsa magetsi kumadera awo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lakwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake cha mugawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Cosmas Chale, masana abwino.